teist raisk, mida vitt. Kumba tress? Üleval. Kirast. Accepti nüüd! Accepti! Ma olen... Trap on! Trap on! See ei plant läbi. Kas plantist lahti? Kuskil trappi näed, annan, leidsin, annan. Meid elu. Süka elu. Kus meid... Medil tiivad? Kahepärast spe... Liiligem keegi medi. Peal, kes on. No jess. Minge vitkis. Kossugus löödi, noh. See oli nii äge praegu. Kuradi, täpselt oli see spiiri ring. Praegu seda stacki maha praegu. Spiiri ring ja kuradi... Ja kauguma natukene. Üles ei saa. Mis sa jooksed? Ma võtan ise. Maas. Randa saab ennast. Saik oleks maha medile läinud. Võtt! No, mida ta tahab lihtsalt? Viska medile, või selle furrile innervate, kus oled? Läks. Viska spear, viska spear, aaaah! Oh, mul läheb maha nüüd. Mul läks maha. Ilus töö. Koha hüppab rage face avas. Tuli. Trap rohelis juures, jälgige. Sai küll olnud. Kolme pärast spe- Noh, türa see teine läks sinna siis. Spear tuleb. Türa see trap on bossi reis. Jep. Jah. Oh, kinni olen. No, tule. Rohelisus on fire trap, ma saan sisse ostama. Kristall trapi või? Ei näe ühtegi. Mina olen kinni. Bossi juures. Okei. Laske krona välja. Nii kui tekibki, öelge kohe kus on. Üks sekund on selle kuradi. Leidsin. No tuli välja. Ja läks trapi. Jopas. Võta stack maha nüüd. Plant. Nii see aine hakkama, mul tekis tuli alla, ma pidin nii kui nii mullima nüüd vahetama. Saad psühod, säki maha. Kaks sekki hakkab sinu poole tulema. Randa helu. Vaatsin kõrvale. Randa helu! Ma saan ka. Järg trap. Tii peal. Noh. Päris. Last skripli või pange teile tot... Ta on millegi... Kimile annad. Keegi saab. Furil pole ka mana. 45 sekki innervid. Anna furil. Läks trap. Ole praegu, püütan elu. Mine pikk! Ära, vaikus. Praegu saad stacki maha võtta jälle. Võtta stack maha praegu. Peppesse on vaja rippingide juurde. Ma lähe rippi peale praegu. Ja laske täiega ta. Ja me läheme faasi peale seda ka kohe. Laske ära blond. Blondi peale. Nice. Võtta. Ma teen mana endale. Hiilge praegu mõlemad. Rip ningi juurde. Fuck ei saa. Olen ripi peal. Rohkem ripile. Saan appu. Ei saa lase Shannoxit edasi, tal on kava DPS. Noh, davai. Võtke sealt light välja. Klin 20%. Medi elu. Ei ületa medi. Laske keegi kriti. Kriti vajab. Sain. Laske lihtsalt alla, mõlemad koerad. Korda mõeda, laske alla nüüd. No rippling, laske enne alla, sest ta tapab ära teid meil. Pörsti kõik rippling talle. Tanki pole tal enam.
Mis on suht sinde? Tule. Ai tõlli. Tõmme tõlli. Last. Pane kuulda onne, kui sul on midagi. Fury, see dinner... Ma ei saa su dinner, et ta on talk strange. Said. Palju stacka on pannud, Psycho? 7. Light oli kõik, võtke, kõik light oli. Plod last ei ole või? Tuli peal, peal, peal. Ah, teil on peal. Kõik light veel. Panen tränke. Familia jõub Psycho. Lasen edasi. Panen hümni. Ta paneb praegu. 2,5 milli. Rain full, mis on praegu hümni. 2 milli. Nüüd. Poolteist. Naara ilust. Pressiga, pressiga. Psycho lõus vangi asju talle. Cooldown jääb Psycho, küta. Spamming kõik. Kõltsama paistab reis. 500 000. Paistab, paistab maa! Ärge raidi. 300 000. 200 000. Tehke ära. Sure ära, pitta reis. DPS, hiilik DPS. Mine muidu. 100. Come on, come on, come on! Sorry. Yeah! Nerd rage!